Tui Matsi. Nau Matau Tima Omilan. Ia pa ia lo suafa. Ia omai no malo. Ia whaia no sila malo. Ia nalolangi e kua na whaia ine rangi. Whaakutai Tima. Ia walofa malo hanelei ia I Matau. Lau tau singa. Ua Matau au ria ai e ne aso. Whakutai. I leola tautua o tamatua e ala I lana e kālesia. Whanau, ua e wha I mai o lumanai moa tāia. Whaamanu ianga e ala I tāiuni. Maha ni alofa ese ia ua wha I mai. Ua e wha I mai. Le malosi Maleola, ai mai se le amanga. E le whaatino, ai whi amanga le lima. Ai o le whaafetai sili o le tongiola. Nā whai e leo tali I pēni. E iai, le nei whaitau. Lord, we gather to give you honor, glory and praise. Thank you for all that you have given us. Blessings. And thank you for the guidance and what you have provided us. Belong us what praise. Whātua singa. Lea tua pa ia ma le sili ese. Whātua ese ma whaamalu atu. Ona o I mātou o tangata ese. Ma le ana salalawa I o kuruma. Malau sila tonga pa ia. Mātou te ala whaakolina pia. I mea uma mātou te pai. Ui tautala o mātou mutu. Ole wa ai o mātou mata. Ole savali o mātou wai. Ole tango atou o mātou ima. Ole whaarongo o mātou tainga. E o lawa I manatu ma whauwhanga. I mātou rotu. Le alii lo mātou whaaola. O mātou se ma angasala I ia mea umalawa. Ai ua mātou tali tonu. Ma whaatua e mariu. Manui tu o Yesu Keriso lo amakele. E mangalo ai mātou o tangata se malea masala. O la mātou whaatoi singa lea e ala lava ia Yesu Keriso. Tamo mana o. Lea tua mamanai. Lea tua leo na o mātou a ona no tai songi ai. O yo ruma ni mātou whakatai, a lau mātou whakasenga. O le nei taimi, mātou tu watu yo ruma nisi o mātou mana o. Mātou tu talo, tu watu yo ruma la mātou whakatonga e. Yo whaolina I mātou I loa mama ka ia, ma ia mana lau upu, mana ke ao le afu kuna I me lau ma au. Tu talo, ma o le atu mo lau whamanu iana, mo mātou le whanau tuku. O le mātou whare tongu nei, ai maise nā matala wena. Ia I aina wanga lei, a vea nisi o mātou le whanau mā au au. I whaonga aina mo lau mo le ni asa o huki. O le kamui mātou, o kia ngai mā ona, nisi pole tuku mau o kia ngai mā wena. Ia mau pēr le ola man mā nosi mātou mai lau pio. Alofa nia fwoi o mātou mātua, ai maise o au le whaife au. Ia maua no mātou te malau manu atuatua, a wale manu mai malau o whiu. Ia tua lo mātou te mā, alofa nia lo mātou sawa I atu I vai asu fō, le atu e te liwi a oma malangi, ia I nai no wanga nei ai mātou. Whamahia mai le mātou te ko inga I le nei asu sa pati, o mātou whailonga I nai, lo atu e tū manu malo, mai le mani manu tu no mā. Kia tu wai,
Masa selalu saya tulang naik alene sawina sa akilang pagpuspusong. Sa maoya nga makaiyay, ipupuyin maso yung mo awal, sa isainay maso yung maso ay mansama lewi. Umisinaw manaong kumakayang palewatsu, patsa si manimanaong nabilot sa masalabaya. Isuwat silang fiyo, ulit sa manaong. Iliswa ka manumalo Yesu Kiriso, no matso, hindi manumaso pa Allah. Amen. Maamin.